Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Президент йӕхимӕ райста израилаг уазджыты, кӕцытӕ раздӕр цардысты Цхинвалы. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 11 фарсты, уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд. Африкӕйаг профессор Къозонты Таймураз фембӕлд паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ лектортимӕ. Ныр цалдӕр боны Цхинвалы сты Израилы цӕрӕг дзуттӕгтӕ, кӕцытӕ уырдӕм алыгъдысты нӕуӕдзӕм азты райдианы нӕ республикӕйы хӕстон архӕйдтытӕ куы райдыдтой, уӕд. Абон сӕ йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Президент Бибылты Анатолий абон йӕхимӕ райста Цхинвалӕй Израилмӕ цӕугӕ дзуттӕгты ӕхсӕнады минӕвӕртты. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕуӕдзӕм азты нӕ республикӕйы алыварс сывзӕргӕ уавӕр мӕгуырырдӕм бандӕвта ӕрмӕст дзуттӕгтыл нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстон ноджыдӕр цы нацитӕ цард, уыдоныл. Я знаю, что вы ездили и смотрели наш еврейский квартал, в синагоге были, на кладбище ездили. Понимаем, что проблемы, которые есть, они в большей степени, скорее всего, решаются обычно теми людьми, которые в сердце переживают за то или иное действие или бездействие. И, насколько я знаю, я разговаривал с Дмитрием Николаевичем, что есть у вас определенные планы по приведению кладбища в порядок, по приведению синагоги в порядок. Это, конечно, великолепно. Я думаю, что те дни, которые вы здесь проведете, они даром не пройдут. Конечно, и поездки должны быть, может быть, даже в ущелье, где давно не были, там, Занкарское ущелье будет или другое какое-то место. Илион Виленчик президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт ацы азты уыдон зӕрдиаг уыдысты Ирыстоны, сӕ зӕрдӕ рыст, нӕ республикӕйы цаутӕ цыд уыдоныл, ӕмӕ ныр горӕты уынгтыл азилгӕ ӕмӕ бирӕ зонгӕтыл фембӕлгӕ, уыдонмӕ афтӕ кӕсы, цыма Ирыстонӕй никуыдӕм ацыдысты, уымӕн ӕмӕ сын бастдзинад уыд ӕппынӕдзухӕй. Спасибо большое за прием. Мы уже здесь находимся четвертый день. И, в принципе, мы как будто отсюда и не уезжали. Я думаю, я отвечу от имени всей делегации, общинной делегации. Я хочу подчеркнуть, что мы не представляем государство Израиля, а мы представляем израильскую общину цхинвальцев, которые с 90 по 96 год прибыли на постоянное место жительства государства Израиля и обрели, может быть, и историческую, но все-таки вторую роль. Здесь у нас остались кладбища, здесь у нас осталось... У меня лично, как бы не грузинского еврея, осталось четыре поколения людей лежать в этой земле. И, конечно, это могилы тянут. Мы пришли выразить вам свое почтение, свое уважение, свою благодарность за то, что в эту последнюю войну мы все остались живы. Это самое большое чудо, которое действительно состоялось. Мы разделяем вашу боль, мы знаем о ней. Се рцыды ӕмӕ сын Хуссар Ирыстон сӕйраг хӕстӕ ис, уыдон фӕдыл дзуттӕгтӕ ӕрдзырдтой президентӕн. Цхинвалӕй ацӕугӕ дзуттӕгты хсӕнады иу хайы фӕнды ногӕй та Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ суӕвын, цӕмӕй сӕхи ноджы тынгдӕр банкъарой Хуссар Ирыстоны иу хай. У нас несколько задач. В первую очередь, конечно, это убрать кладбище, и это успешно реализуется вот в дни нашего приезда, и до этого началось. И вот второй как бы, вопрос – это о гражданстве. Мы хотим вернуть, не все хотят, я сразу хочу об этом заявить, но часть людей, которая приехала со мной, они хотят вернуть себе гражданство, чтобы почувствовать себя еще более частью юго-осетинского общества. Мы вам привезли небольшой презент. Это вот такая вещь, которая называется шафар. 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 Да. Это музыкальный инструмент. Это наш рожок, который оповещает о начале Нового года, новой эры. И инструмент инструмент сакральный. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны паспорттӕ райсыны фӕдыл куырдиӕттӕ бадӕттой 5000 адӕймаджы онг, фӕлӕ хуссарирыстойнаг паспорттӕ дӕттыны хъуыддаг рӕстӕгмӕ ӕхгӕд ӕрцыд. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕн уыдон лӕвӕрд цыдысты ӕнӕзакъонӕй. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмбӕстагдзинад райсынӕн ис фӕтк ӕмӕ уагӕвӕрд ӕмӕ бамбарын кодта, зӕгъгӕ, паспорттӕ фыццаг рады дӕр ӕмбӕлынц, Хуссар Ирыстоны чи райгуырд, ахӕмтӕн. То, что будем помогать в этом, я думаю, что никто из вас не сомневается. Ну, вы уже нам помогаете. Да. И в этом плане я еще раз говорю, то, что положено, это должно быть. Никто это не, как бы, не оспаривает. И более того, я даже уверен, что вы привлечете и финансовые средства сюда, в Южную Осетию, и для определенно какого-то развития, там, строительства вот этих вот ваших сакральных мест, это я даже в этом не сомневаюсь. Естественно. Вот, и поэтому, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Я уверен, что вы, как община, юго-осетинская община в Израиле, будете помогать и в целом Южной Осетии. В целом Южной Осетии, да. И я не сомневаюсь в вашем искреннем в этом желании. Абсолютно не сомневаюсь. Поэтому огромное вам спасибо и за отношения, и за приезд, и за нашу встречу, вот эту добрую, хорошую. И дай Бог, что у нас все будет нормально. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, израилаг ӕхсӕнады минӕвӕрттӕн уыдзӕн алыварсон ӕххуыс. Абоны фембӕлд уагъд ӕрцыд хӕларадон уавӕры. Уазджытӕ ӕмӕ фысымтӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой лӕвӕрттӕ ӕмӕ систой зӕрдылдарӕн къам дӕр. Гӕззаты Еленӕ, Гасситы Арсен, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 11 фарсты. Уыдон тыххӕй цы уынаффӕтӕ ист ӕрцыд, уыдон тыххӕй Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Фыццаг фарст уыд Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Козаты Роланды йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕнын. Ацы бынаты уый фӕкуыста къорд азты ӕмӕ стыр хайбавӕрд бахаста Дзауы районы размӕцыды хъуыддагмӕ. Йӕ бынатмӕ нысангонд ӕрцыд Цхуырбаты Вадим. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй та нысангонд ӕрцыд Дзанайты Гиви. Юстицийы министр Лалыты Залина доклад сарӕзта ӕххӕстгӕнӕн рауагъдады фӕдыл Хуссар Ирыстоны закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Экономикон райрӕзты министр боны фӕткмӕ бахаста цалдӕр закъоны проекты. Уыдон нымӕцы 2010 азы Хуссар Ирыстоны цӕрджыты сӕйраг социалон-экономикон къордтӕм гӕсгӕ адӕймаджы цӕрынӕн иууыл къаддӕр цас хъӕуы, сфидар кӕныны фарст. Установить величину прожиточного минимума на душу населения и по основным социально-демографическим группам населения по Республике Южная Осетия за второй квартал 2017 года в следующих размерах. На душу населения 10 034 рубля 30 копеек, для трудоспособного населения 10 834 рубля 82 копейки, для пенсионеров 8 176 рублей 16 копеек, детей 10 830 рублей 28 копеек. Ахуырады министр Гасситы Натали дыккаг хатт раразмӕ кодта доклад 2017 азы паддзахадон бюджетӕй сӕрмагонд скъолатӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны уагӕвӕрд сфидар кӕныны фӕдыл. Ацы хъуыддаг хауы гимнази Рухс ӕмӕ скъола Эрудит-мӕ. Закъоны проект абон ист ӕрцыд. Кадрон ивындзинӕдты фӕстиуӕгӕн ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон унитарон куыстуӕтты архайдмӕ цӕстдарды фӕдыл ӕхсӕнведомствӕйон къамисы скондмӕ. Йӕ куысты хайад исдзысты парламенты минӕвӕрттӕ дӕр. Уагӕвӕрд фидаргонд ӕрцӕудзӕн, парламент ӕм куы ӕркӕсой, уый фӕстӕ. Чертхъоты Регина, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстойнаг ахуыргонд Къозонты Таймураз дӕргъвӕтин рӕстӕг цӕры африкӕйаг бӕстӕ Анголайы ӕмӕ кусы Бенгельскаг университеты. Уавӕрӕй куыд амоны, афтӕ ӕрцӕуы йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Абон фӕуазӕг паддзахадон университетмӕ, фембӕлд лектортӕ ӕмӕ студенттимӕ. Паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ фембӕлдысты нӕ ӕмбӕстаг Анголайы Бенгельскаг университеты профессор Дзауы районы Ручъы хъӕуӕй ацӕугӕ Къозонты Таймуразимӕ. Решили еще раз пригласить Таймураза Александровича, чтобы пообщались, чтобы уважаемый ученый рассказал о своем научном творчестве, о своих планах на будущее. Къозонты Таймураз дӕргъвӕтин азты цӕры ӕмӕ кусы Африкӕйы. Йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрцӕугӕйӕ фембӕлд бирӕ адӕмимӕ ӕмӕ ӕрдзырдта уыцы фембӕлдтытӕй цы тӕлмӕнтӕ ныууагътой, уыдон фӕдыл. Ряд встречи с родным краем взволнован. Взволнован не меньше, чем великий писатель. Тургенев афтӕ загъта, когда он перешагнул границу, и воздух Родины он особенный. А когда он приблизился к своему дому, посмотрел на свою дом трубу, сказал, и дым Отечества, и сладок, и приятен. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕн Къозонты Таймураз балӕвар кодта эксклюзивон историон атлас, кӕцы йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕй ӕгӕрыстӕмӕй Ленины номыл библиотекӕйы дӕр. Ацы чиныджы цалдӕр сыфы фыст ӕрцыдысты алантӕ ӕмӕ сӕ историйыл, ӕмӕ уый у хорз ахуырадон ӕрмӕг. Къозонты Таймураз нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уый ныффыста бирӕ зонадон куыстытӕ, кӕцытӕ мыхуыр ӕрцыдысты бирӕ газеттӕ ӕмӕ журналтты. Уыцы нымӕцы фӕсарӕнты дӕр. Къозонты Таймураз ма цыбыртӕй ӕрдзырдта йӕ куыст ӕмӕ йӕ фӕндты фӕдыл дӕр. Мы издавали в 120 странах газеты и журналы. Я был почти редактором многих этих журналов. В агентстве печати новости я отработал 20 лет, в России отработал 27 лет. Скифы – мое хобби. Не было ни славян, не было ни грузин. В карте мира было только Персия, а еще до Персии были скифы в VII веке до нашей эры. Скифы не только через Кавказ, их южный конец был в Египте. И то, что здесь в горах они могли иметь крепость, которая могла быть вот таковым, вполне возможно, это допускаю. Студенттӕ райзӕрдийӕ сӕмбӕлдысты нӕ зындгонд ӕмбӕстагыл, фембӕлд сыл ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Чем старше человек по возрасту, тем он опытнее и учит подрастающее поколение. Конечно, такие встречи идут только на пользу. Человек, который сегодня присутствовал, он с определенной сферы, и он учит подрастающее поколение, делится своим опытом, рассказывает, дает человеку познать мир. И спасибо, конечно. И я желаю, чтобы такие встречи проходили еще чаще. Студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ не мзӕххонмӕ лӕвӕрдтой фарстытӕ, кӕцытӕн уыд дзуаппытӕ лӕвӕрдта райзӕрдийӕ ӕмӕ стыр энтузиазмимӕ. Цоциты Фатимӕ Коцты Аидӕ информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 2. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ бон хабӕрттӕ. Народу фембӕлд уӕ эфиры.